Minun nimi on Allar Veilma. Tänases videotunnis me käsitleme viimast korda vektoreid. Tegemist on siis vektorite videotunni neljanda osaga, kus me põhiliselt lahendame ainult ülesandeid. Kõigepealt esimene ülesanne on antud kolmnurga tipud. Küsitakse siis näete ümbermõõtu, suurimat sisenurka ja selle kolmnurga pindala. Nüüd kõigepealt mõtleme, et kuidas seda oleks siis võimalik teha. Kindlasti üheks võimaluseks on jällegi see, et me teeme joonise, märgime tipud siis joonisele ja hakkame mõõtma. Kas see nüüd meid sihile viib, on loomulikult ise asi, aga kasutame siis ikka oma olemasolevaid teadmisi vektorite kohta ja ka varem õpitud teadmisi loomulikult me saame ju siin kasutada. Nii et alustame siis sellega, et kõigepealt leiame siis vektorid AB, AC ja BC. Kui me leiame nende vektorite pikkused, siis loomulikult me saame ju leida kolmnurga ümbermõõtu, sest ümbermõõt on kõikide külgede pikkuste summa. Vektori AB pikkus tuleb näete siin muutur 50 ühikut, aga 50 on 25 korda 2, 25 ruutjuur on 5, nii et 5 korda ruutjuur 2. AC vektori pikkus 3 ruut, 4 ruut, 25 ja ruutjuur sellest on 5. BC vektori pikkus on samuti ruutjuur 25 ehk 5. Ja see kolmnurk järelikult on meil siis siin võrdhaarne. Esialgu me rohkem midagi ei tea. Loomulikult, kes nüüd natukene viitsib vaadata, siis saab aru, et näete, kui võtame need kaks lühemat külge ja võtame need külje pikkused ruutu, siis läheb meil 25 ja 25 kokku 50 ja see on kolmanda külje pikkuse ruut. Et tegelikult vaikimisi saame me siit juba teada, et tegemist on isegi täisnurkse kolmnurgaga. Aga kui me nüüd selle mõtte peale ei tunnud, siis midagi hullu sellest ju ei juhtu. Kõigepealt ümbermõõt 5 liita 5 ja 5 ruutjuur 2 tuleb 10 plus 5 ruutjuur 2 pikkus ühikut, kuna meil ei ole ju teada, mis ühikutega tegemist on, siis võib siia PÜ sealt järele kirjutada, aga me hetkel ei kirjutanud mitte midagi. Nii et, aga kindlasti järgi kirjutage sinna sentimeetri või meeter, sest nii ei maksa teha, sest me ei tea, et kas see ühiku pikkus meil just seal teljestikus täpselt selline meeter või kilomeeter on. Nüüd läheme siis nurga juurde. Näete, tegime siia joonise ka. Kõige pikem külg on AB. Järelikult, kui kõige suurem nurk on olemas, eks ole, noh, ta on olemas ja siis on see tipud C juures. Järelikult meil on vaja siis leida jällegi vektorit, et CA ja CB skalaarkorrutis. Ja kui meie jutt nüüd siin sellest, et meie kolmnurk on täisnurkne paika peab, siis te mäletate ilmselt eelnevates tundides, et skalaarkorrutis peab võrduma nulliga, loomulikult null. Ja, kohe vaatame. Nii, koosinusnurgast C, näete CA ja CB skalaarkorrutis. Meil on olemas vektor AC, meilt CA-d ei ole, aga teeme täpselt nii, nagu me tegime siin kolmandas tunnis. Leiame vektori CA niiviisi, et korrutame siis miinus ühega ja koordinaadid on siis miinus kolme miinus neli. Ja siin vektor CB on koordinaatidega loomulikult siis 4 ja miinus 3. Nii et see on ikka oluline, et me võtame õiged vektorid. Skalaar korrutis ja miinus 3 ja 4. Miinus 4 ja miinus 3. Korrutamisel näete, siit on plus 12 ja siit on miinus 12. Kokku on murru väärtus 0. Ja kui nurga koosinus on 0, siis järelikult nurk on 90 kraadi. Nii et meil on tegemist siis täisnurkse kolmnurgaga, mille kaartetid on siis AC ja BC. Ja me lahendame nüüd selle kolmnurga pindala probleemi siis küll väga lihtsalt. Täisnurkses kolmnurgas loomulikult pindala on võrdne siis kaartetite poole korrutisega. Ehk me saame siis, et
selle kolmnurga pindala on 12 ja pool, sest 5 korda 5 on 25 ja jagame 2 on 12 ja pool. Kui see nurk oleks olnud ükskõik mis nurk, aga mitte täisnurk, siis selle pindala leidmine oleks olnud natuke tülikam, aga sellise näite juurde me jõuame. Ja näete, nüüd te saate vaadata ka pildi peal seda sama kolmnurka. Arvuti abil oleme selle tipud C juures oleva nurga välja mõõtnud ja arvuti ütles meile, et ega me midagi siin väga valesti saanud teha, sest see nurk on tõepoolest siin 90 kraadi. Ja kui nüüd pindala tahate leida, siis ma soovin edu loomulikult neile, kes hakkavad siin ruute kokku lugema, et eks te ju midagi siit saate, aga kas te 12 ja pool ka kätte saate on nüüd ise küsimus. Järgmine ülesanne, meil on neli nurk, mille tipud on teada. Ja nüüd küsitakse, kas see neli nurk on trapets või romb või pole neist kumbki. Ja küsitakse ka selle neli nurga pinda. Kõigepealt siis tuletame meelde, kui meil on tegemist trapetsiga, siis sellel neli nurgal peab olema kaks külge paralleelsed ja ülejäänud kaks mitte paralleelsed. Rombi korral on siis kõik neli külge ühe pikkused, nii et nüüd peab hakkama siis tegema arvutustööd ja vaatama, mis siis juhtub. Kõigepealt näete, me tegime joonise, märkisime need punktid siia teljestikku ja mingi pilt meil tekis. Pildi järgi võib öelda, et trapetsiga siin ilmselt tegemist ei ole, sest näete A, B ja D, C on paralleelsed. Miks nad paralleelsed on? Aga sellepärast, et tõusud on võrdsed, näete. Tõus tuleb siit palju siis. Üks viiendik, jah? Selle külje pikkus näete siit poolt lugedes. Tuleb meil viis, siit üks, nii et tõus on üks viiendik. Ja siin täpselt samamoodi. Ja nüüd, kui me vaatame siin, näete, siin tuleb siis, eks ole, tuleb viis ja siit üks. Ja siit tuleb samuti viis ja jälle üks, nii et need kaks külge on samuti paralleelsed. Nii et küljed on paralleelsed, aga kas sellest veel järeldub, et romb on, loomulikult ei järeldu. Nüüd hakkame siis vaatama edasi. Nii et näete, leiame siis vektori AB, vektori DC. Need kaks vektorit on kolineaarsed. 5 jagatud 5-ga, 1 jagatud 1-ga, klapiga. AD ja BC. Ka need vektorid on kolineaarsed, 1 jagatud 1-ga, 5 5-ga, nii et näete see sama jutt, mida me enne rääkisime. Kui me nüüd hästi olega vaatame koordinaate nendel vektoritel, siis me ilmselt taipame, et need neli vektorit on täpselt ühe pikkused. Järelikult on meil tegemist rombiga. Ühtegi muud võimalust enam ei ole. Nüüd edasi. Pindala. Vaadake, pindala leidmiseks me võime ju teha suhteliselt lihtsalt. Rombi pindala on võrdne diagonaalide poole korrutisega. See tähendab seda, et tuleks leida veel vektor AC ja tema pikkus, vektor DB ja tema pikkus, et pikkused korrutada ning tulemus jagada kahega. Nii et saaksime paari tehtega selle pindala kätte, aga me valime siin hoopis keerulisema tee. Sellepärast, et mõnikord on ka keeruline tee päris lõbus ja hakkame vaatama, mis siis juhtub ja kuidas me teeme. Kõigepealt leiame nurga A. Nii, leiame nurga A. Näete AD ja AB skalaar korrutis jagatud nende vastavate vektorite pikkuste korrutisega. Aga meil on ju kõik vektorid olemas, AB on olemas, AD on olemas, näete skalaarkorrutis, siit tuleb 5 ja siit 5 kokku 10. Ja ruutur 26 on siis pikkus, teisel vektoril täpselt sama pikkus, kokku 26, 5 13 pikku. Nüüd me väldime ligikaudset arvutamist ja me ei hakka koosinuse järgi, koosinus on 5 13 pikku, me ei hakka koosinuse järgi nurka arvutama. Me võiksime seda teha, aga siis me saame ligikaudse tulemuse. Nii, aga kuna me oleme kunagi õppinud trigonomeetriat ja me teame, et ühe ja sama nurga korral siinuse ja koosinuse ruut annavad summas kokku ühe, siis seda me kasutamegi. Nii et näete, siinus
ruut nurgast A plus koosinus ruut nurgast A on 1. Ja loomulikult, kuna meil koosinus on teada, siis on ka teada koosinus ruut. Koosinus ruut on 25/69. Ja kui me asendame nüüd koosinus ruudu 25/69 ja viime teisele poole, saame tulemuseks 144/69. Võtame ruutjuure. Ruutjuure võtame siin plussmärgiga ainult, tegelikult tuleb pluss ja miinus, aga me ei hakka miinusega võtma, sest meil on näha siin, et meil on terav nurk. Nii et siinuse väärtus on siis 12/13. Ja selle pikka arvutuse lõpuks küsite, aga milleks selle siinust meil tarvis on. Vaadake, tuletan meelde. Kolmnurga pindala saab leida kahe külje ja külgede vahel oleva nurga siinuse järgi. Ütleme siis niimoodi, et A korda B korda siinus gamma jagatud kahega. Aga meil on tegemist hetkel rööpkülikuga. See koosneb kahest võrdsest kolmnurgast. Järelikult kahega jagamine jääb ära. Ja me võime öelda, et selle nelinurga pindala on AB korda AD korda siinus nurgast A. Ja kogu lugu, mingit kahega jagamist ei tule. Nii et näete. Pindala AB, AD pikkus, siin on vektori märki puudu hetkel, edasi siinus nurgast A, nii et näete sellest nurgast, millest me leidsime siinuse, see oli 12/13. 26/26 on ruutjuur all, korrutame kokku, on lihtsalt 26, jagame 13, on 2 ja 2 korda 12 on 24. Nii et selle nelinurga pindala, ehk siis rombi pindala, on 24 ruutühikut. Loomulikult ma kindlasti soovitan, et sellist kohmakat lahendust ärge siis valige, kui te ei ole trigonomeetrias eriti tugev, vaid tehke ikka nii, nagu on lihtsam ja saate kiiremini tehtud, nii et diagonaalide kaudu oleks selle pindala saanud suhteliselt kiiresti kätte. Aga nagu te näete, võib ühte ülesannet lahendada siis väga mitmel erineval viisil. Ja meie viimane ülesanne, näete, küsimus on selline. Kas need kolm punkti on ühel sirgel? Nüüd, kui te neid koordinaate siin vaatate, te märkate kindlasti seda, et meil on tegemist, näete, nagu viiese vahega. Y-koordinaat on siin viie võrra suurem. Siin viie võrra väiksem ja siin ka viie võrra väiksem võrreldes siis x-koordinaadiga, aga see ei ütle veel midagi. Hoopis suurem häda on selles, et meil on sellist reaalset, realistlikku joonist suhteliselt keeruline teha, aga me kõikide raskuste kiusta teeme selle joonis ikkagi. Tõsi, me teeme ainult sellise põhimõttelise joonise. Vaadake, kui punktid A, B ja C on tõepoolest ühel sirgel. Siis vektorid AB ja AC on kollinaarsed. Ma usun, et keegi sellele vastu ei vaidle. Leiame need vektorid. Näete. Nii et kontrollime, kas kehtib kollinaarsus. AB. Lahutame 20-20, 15-15, 40-30. Vektor AC. Me C-st lahutame A koordinaali 85 ja 75. Nüüd teoreem vektorite koordinaarsust ütleb seda, et esimeste ja teiste koordinaatide jagatis peaks olema võrdne. Küsimus siis selline, kas see võrdus kehtib. Võib võtta sinna appi taskuarvuti ja vaadata, kas vasakul ja paremal pool olev murru väärtus on võrdne. Võime kasutada ka võrde põhiomadust, võime taandada, võime siin igasugust sirkust teha. Kuid päris selge on see, et ükskõik, kuidas me ka ei arvutaks, vastus on eitav. Igal juhul need kaks murdu omavahel võrdsed ei ole ja järelikult vektorid A, B ja A, C ei ole kollinaarsed. Ja see tähendab seda, et punktid A, B ja C ühel sirgel ei paikne. Nii et olemegi siis selle suhteliselt lihtsa ülesande saanud ka lahendatud. Ja sellega oleme oma suhteliselt pika teema vektorite kohta ka lõpetanud ja vaatame juba siis järgmises videotunnis mõnda teist teemat. Seniks aga kõike head teile ja taas kohtumiseni.